аслубур. Сифтени-сифте рагьмет хьуй вичиз, а чка гъиле кьурдаз, а чка арадал гъайидаз. Ахпани чухсагъул хуьруьн кӀвалин чӀехибуруз, райондин чӀехибуруз куьмек авуна, икьван гуьрчег чка, икьван бегьем чка чи хуьруьз арадал гъайи. Вири сагърай. Гьанал къугъвазвай аяларни саламат хьуй, аялар жагъай диде-бубаярни, вири хизанарни. Сагърай вири. Вири сагърай, дуьнья ислягь хьуй. Дуьнья ислягь хьана чпин кьилелди, дуьнья мублагь хьуй. Къе Шихидхуьруьн анал юкьвал чӀехи мярекат ава. Инал эцигнава чӀехи футбольный поле, волейбольный поле. Халкьариз гзаф шад хьанва, иник квез аквазва са Шихидхуьруьн халкь ва инал Бутхуьряй, Пиперхуьряй, Спикай, виринрай атана инсанар кӀватӀ хьанва. Заз вири халкьдин патай, чи диде-бубайрин, муаллимрин, аялрин, виридан патай и кӀвалах башламишна, и кӀвалах кьилиз акъудай чи администрациядиз, чи къуллугъда алай ксариз чухсагъул лугьуз кӀанзава. Вучиз лагьайтӀа и кӀвалах сифтедилай башламишна, гьабуру арадал гъанвай хьи, им гзаф чӀехи кӀвалах я. 20-30 йисан къене чи патара са спортзал, са садик, са школа, са шейни эцигнавай тушир. Ингье ихьтин кӀвалах хьайила халкьдизни шад хьана, чаз виридаз шад хьана. Има чи жегьилрин гележег я. Аялар, жегьилар са квел ятӀани машгъул хьана кӀанда. Спортдал машгъул хьайила чи гележег сагъди жеда ва гьабуру здоровый хьайила, чун вири чи халкь здоровыйди, гелкъвезвайди я, здоровый жеда вири халкь. Чухсагъул и кӀвалах кьилиз акъудай инсанриз виридаз. Чухсагъул хьуй куь и мероприятиедал атанвай. Чи аялриз, чи абуруз, и поле эцигайбуруз чан сагъ хьуй, туькӀуьрайбурузни чухсагъул виридаз. Ибуруз чпиз къугъвадай инал ишлемишдай сагъвал гуй, хтулриз, птулриз, шад рекьериз къведай йикъар хьурай, ибурузни чпиз къугъвадайвал гьамиша чан сагъвалди. Куь чан сагъ хьуй, куь шад рекьериз гьамиша къведайвал чи хуьруьз. Чи Шихидхуьре ихьтин чӀехи мярекат хьунал чун гзаф шад я. Чаз и районда авачир хьтин хъсан стадион хьанва чи Шихидхуьруьн майданда. Гьам чи жегьилриз, гьам патай къвезвайбуруз виридаз къугъвадай сагъвал гурай. Гьанал къугъвадай чи аялрикай, чи жегьилрикай спортсменар, хъсан тӀвар-ван авай, гьахьтин кьегьал рухваяр хкатрай, я Аллагь. Чна генани умуд кутазва, гьа и стадион хьиз чи амай чи хуьрера, амай кӀвалахризни фикир гана, чи яшайиш хъсанардайди. И площадка ачухнава ксариз, чпин чандиз сагъвал гуй, чпин балайрин уьмуьр бахтлуд хьурай, шадлуд хьурай, гьем шад межлисра шадвилелди къугъвадай площадка хьурай. Сниматиз атанвай куь чан сагъ хьуй, виридан кӀвале шадвилер хьуй, виридан кӀвале мехъерар хьуй, гьаник чун хьуй. Гьуьрметлу хуьруьнвияр, атанвай мугьманар! Къе Гуьнепатан хуьрера чӀехи сувар я. Гуьнепатан юкьни-юкьвал алай хуьр, Шихидхуьр, къе чи шадвилин зурба центр хьанва. Вучиз лагьайтӀа и хуьре къе ачухзава спортдин кьве майдан, волейболдин ва футболдин. Им чи районда сифте яз ихьтин чӀехи мероприятие хьиз жезва. Районда ихьтин имаратар мад санани авач. Гуьнепатада сифте яз ихьтин имарат хьанвайди я. Чна лугьузва хьи, вилик девирда чахъ ахьтин шартӀар авачир. Школада кӀелзавай аялризни спортдал машгъул жедай ахьтин авачир, ахьтин условияр, шартӀар авачир. ЯтӀани гьа девирдани чахъ хъсан спортсменар хьанвайди. КъачуртӀа чна лугьун, волейболда неинки са чи районда, гьакӀ Дагъустандани машгьур хьайи Нажмудинов Герейхан хъсан волейболист тир. Адалай гуьгъуьниз Махачкъалада Дагъустандин чемпионвилин тӀвар къачур Сулейманов Къембер. Адалай гуьгъуьниз Этембеков Рамиз Дагъустандин чемпион хьайиди, гьамни юкьвар кьуна. Исятда Москвада Тимирязева академияда тренер я. Ва абурулай гуьгъуьнизни квез виридаз йисарани чна школадални къейд авунвай чизва Келбалиев Зубаир. Дуьньядин пуд сеферда чемпион хьанва ва Европадин чемпион. Ну, урусдалди по смешанным видам единоборств лугьузвайди я. Амма алаз исятда къейдал. Гила и чаз эцигнавай и имаратри генани чаз гуда ахьтин куьмек, хъсан спортсменар хьун патал. Гьелбетда, виридакай дуьньядиз, уьлкведиз машгьур чемпионар тахьайтӀани, инсандиз сифтени-сифте кӀанзавай сагъламвал я. Квез акуна цӀинин йисуз гьихьтин чӀуру кӀвалахар хьанва, тийижир вирус атана, агална школаяр, маса кӀвалахар, рекьер агална. ГьакӀ хьайила гьахьтин кӀвалахар тахьун патал чи аялар къенлай алатна машгъул жеда и волейболдал, футболдал ва маса видрални. Эхиримжи кьуд-пуд йисалай къене квез аквазва, телевизордайни аквазва, ванни къвезва. Чи районда гзаф дегишвилер жезва, хуьрер аваданламишун патал, рекьер туькӀуьрун патал. Къене хкведай чаз Кьасумхуьрелай аквазва, чи хуьруьз къведай рехъ асфальтироватьиз башламишнава. Рекьер агална, турбаяр кутазва, гьазурвал аквазва. Школаяр, цӀийи школаяр эцигзава, куьгьне школаяр ремонт ийизва. Ибур гьелбетда гьакӀ жезвай кӀвалахар туш, ибур вири алакъалу язва пулунихъ галаз. Пул хьайи вахтунда гьукуматди ахъайна, гьабур гуьгъуьна хьайила чи райондин руководство, кьиле Нариман Шамсудинович аваз, ихьтин кӀвалахар кьилиз акъатзавайди. Къуй чи хуьре эцигнавай имаратди чи хуьруьз, патав гвай хуьрериз, гуьне патав вири хуьрериз, ингье къе Спикарни атанва, маса хуьрерарни атанва. Гележегда заз чизва, футбол, волейбол къугъваз гъетягъарни къведайди иниз. Абур гьамиша чи школадал къвезвайди я, гила абур къведа и комплексдални. Чаз лугьуз кӀанзава хьи, сагърай и строителриз ибур эцигнавай. Чи хуьруьн гадайрини куьмек кьиляй-кьилиз гайиди абуруз, ибур эцигдай вахтунда, атана гьакӀ акъвазиз килигиз хьайиди туш, атана гьабурни куьмекар гуз хьайиди я. Ингье атана гуьзел ихьтин имаратар хьанва чаз. Инал гьикӀ ятӀани гила къе райондин чӀехиди глава видеоконференция авуна чӀехида Дагъустандин, адахъ галаз алакъалу яз геж хьанва. ГьакӀ хьайила чна исятда сад лагьай гаф гуда главадин сад лагьай заместитель Лацис Замидиновичаз. Чухсагъул, Нажмудин муаллим, гаф гуна. Гьуьрметлу Шихидхуьруьн жемят, Бутахуьруьн, Испикрин ва вири гуьнейрин зонадин жемят, квез виридаз салам алейкум. Заз сифтени-сифте квез мубарак ийиз кӀанзава алукьзавай чи Къурбанд сувар. Пака муькуь мусурман халкьди и сувар отмечатзава. Куь гьар садан кӀвале шадвилер хьуй, бахтар хьуй, кӀвале авай веледар бахтлу хьуй, куь кӀвалер берекатдивди, сагъламвиликди, хтулралди ацӀурай, гьабуру куь рикӀ виридал шадарай. Сагърай квез, и югъ мубаракрай. Заз къенин югъ лугьуз кӀанзава, исятда Нариман Шамсудинович, инал Нажмудин муаллим лагьайвал, видеоконференцияда ва глава республикадихъ галаз, ахпа чи ихьтин удалённый доступ, связьда аваз постоянно чун рабочий вахтунда гвайнилай ихьтин связьда аваз гьакимият тӀимил кьван занят жезва. Поручатьнавай Нариман Шамсудинович и мярекат ахъаюн, ну, и мярекат и чи куьтягь жедалди Нариман Шамсудинович какьда и квез гьадан мубаракар, гьакӀ кӀвалахарни ийида. Гьуьрметлу хуьруьнвияр, Шихидхуьруьн, гьуьрметлу и зонадин, гуьнедин агьалияр. Еке кӀвалахар физва эхиримжи вахтара Россиядин гьукуматда, Дагъустанда ва Сулейман-Стальский районда. Заз рикӀел хкиз кӀанзава са йис, кьве йис вилик и чи рагьметлу Нажмудинов Руслан Герейхановича вилик эцигна задача ина Шихидхуьре, Бутахуьре, и хуьрера чил жагъурдайвал спортивный площадка эцигдайвал. А касди и халкьдихъ рахана, хуьруьнвийрихъ рахана, са низ ятӀани са чилин кӀус гахчуна, гьахьтин мумкинвални гана, и чил арадал атана, формироватьна чна кутуна программадик. И кӀвалах ийизвайди республиканский программада, программа язва программа местных инициатив. ГьакӀ и рекьяй чна чи районда чна гзаф кӀвалахар авуна. Но и зонадани гуьнедин и кьисмет хьана Шихидхуьруьн хуьруьз. Квез аквазва гьихьтин еке дарамат арадал атанатӀа. Ихьтин дарамат авайвал лагьайтӀа исятда райондин центрдани авач. мини-футбольный площадка, волейбольный площадка, и благоустроитьна къерехар, гравироватьна, инал ихьтин еке тир ам арадал атана. Са и кӀвалах алатай йисуз кьиле фидай вахтунда зун, Нариман Шадиевич, чи строителар инал атай тир. Гьихьтин четинвилихъди кӀвалах авур тир инал чи строительный подрядный организацияди, Касумкент СМУ-ди, общество ограниченной ответственности, кьиле чи гьуьрметлу Гаджимирзоев Загир Абгариевич алаз. Рабочияр, районда, хуьре, къвалалай хуьрерай зегьмет чӀугуна, гьа живер авайла, муркӀар авайла, ична икӀяза и ковролинни туна, бикьи вахтунда тахьуйла, исятда гатфариз, гатфар гад алукьай вахтунда чам авур хьиз и чи объект арадал атана куьтягь хьанва. ГьакӀ има заз еке чухсагъул лугьузва, Загир Абгариевич, квез, куь коллективдиз, ихьтин объектар чи районда куьне ва маса идарайри гзаф эцигзава, куьне куь пай кутунва. За квез авай лугьун, Касумкент СМУ-ди им частный инициативаяр аваз эцигдайди. Гьада 300 агъзур манат пулни гьада вичин идарадай куьмек гана. Куьмек гана Ричалсудиз, чи Кьасумхуьруьн завод минеральных вод Ричалсу. Гьар сеферда гьабуру са шумуд объектдиз чи районда куьмек гузва. Чухсагъул гьабуруз виридаз ва мад ихьтин зурба кьегьалриз чи районда куьмек гузва. Ричалсу заводди чи Шихидхуьруьн школа кьве йисуз и программадик кутуна ремонтар авунвайди. Учебный корпусдин къавар илягьна, къене патал ремонтный кӀвалахар авуна, квез аквазва гьихьтин дарамат арадал атанатӀа. Гьелбетда, и районда хьанатӀа хъсан тир и хуьре цӀийи школа. ЦӀийи школаяр исятда чна вири программайрик кутуна, Дагъустандин, республиканский, федеральный программадик кутуна хьиз и хуьрера жедайвал ийизва. Исятда чна документар гьазурзава, гьабур ракъурзава. И кӀвалахар, гьуьрметлу юлдашар, ийизвай чна къвезмай несилдиз, чи авай халкьдиз, чи еке жезвай жегьилриз. Вучиз лагьайтӀа школа хьайила, детсад хьайи вахтунда, рехъ хьайила, ихьтин площадкаяр хьайи вахтунда абуруз кӀелизни жеда, гьабуруз сагъламвални жеда, гьабурун къенал уьмуьрни хъсандиз сед бахтлу жеда. ГьакӀ има заз и кӀвалахар гвазва квез исятда школа эцигзава, пуд школа районда эцигзава. Къазмайрал, Герейханов второе отделениеда. Къазмайрал уже башламишна школа, Алкьвадрал цӀийи школа ийизва. Элитхуьруьн школа чаз башламишай тир эцигна, цӀи чна гьам сдавать гьихьтин гуьрчег, амма хьанва, здание хьанва гьанал, школадин вири абур галай: футбольное поле, мини-футбольное поле, волейбольное поле, беговые дорожки, учебный корпус, спортзал. Ихьтин школа Элитхуьрел хьтин, даже анал эцигнава Эминхуьруьн школадай гьам гуьрчегда, вучиз лагьайтӀа гьа проект цӀийида, гьадал ам жезва. ГьакӀ школаяр жеда чаз Алкьвадрал, еке школа жеда Къазмайрал, Агъа СтӀалрин, гьахьтин школа гьадалай еке жеда чаз Герейханован ана. Исятда и зонадин чи планрик квазва цӀийи школаяр эцигун патал. Вучиз лагьайтӀа райондиз акӀ еке пулар авай туш. Абур федеральный, республиканский пулар я, гьана гузвайди. Исятда Дагъустандиз еке пулар ахъайзава и кӀвалахриз, и залай кӀвалахриз. Гьа кьисмет и хуьрериз, и школаяр авай чкайрал цӀийи дараматар и мукьва вахтунда жеда. Вучиз лагьайтӀа программа 25 лагьай йисалди кӀвалахзавайди, гьа программада иштирак ийизвайди. ГьакӀ има заз чиз жеда. ГьакӀ има заз икӀ лугьуз кӀанзава, гьуьрметлу юлдашар. Квез къенин чна арадал атанвай спортивный площадка мубарак ийиз кӀанзава за сифтени-сифте Нариман Шамсудинович патай, глава муниципального района, районное собраниедин депутатрин патай, администрациядин патай, инал районное управление образования чи Къачабег Эминовича, мад представителар ава, гьамиша гуьзчивилик квайди я чи Роберт Лазимовича, начальник УСТИ, средства массовой информации Жабраил Гамирзоевич, неделяда садра, кьведра хьайитӀани и объектрал вири чкайрал физвайди чи къалурзавайди телевидениеда. ГьакӀ има гьабурун патай квез агалкьунар хьуй, сагъвал хьуй, гьамишанди чи площадкадал футбольный, волейбольный чи аялар хьуй. Гьабурукай исятда гьикӀ къугъванватӀа чи взрослыйарни, аяларни, гьабурукай жумартлу аялар жеда, гьабуру сагъламвал жеда, гьабуру районный соревнованийра иштиракда, республикадин, межрайонный соревнованийра вири чи спортсменар еке тир, командаяр акъатзавайди ихьтин площадкайрилай. Заз чиз инал гуьрчег тир чи аялар, алай инал безетмишнавай и чи майдан. Гьабурун чан сагърай, сагърай чи школаяр инал, Раида, учительница ала, и къунши абур ава чи, хуьруьнбур ава инал школайрин представителар, муаллимарни алазвай. ГьакӀ има куь зегьмет, куь къуьн кутун зурба я. Исятда хьанва цӀийи глава сельского поселениеда, инал Шамил стха. Ахпа гьадазни сагъвал гуй, гьада къвалал хьухь. Заз чиз гьар са депутат, гьар са хуьруьнви, гьар са кас, хуьруьн къвалал хьайи вахтунда главадин вири кӀвалахар вилик физвайди. Вучиз лагьайтӀа поддержка авуна кӀанзава. Са хъсан кӀвалах ийидайла, са шей эцигдайла, чил ам ийидай вахтунда, исятда чаз чилер гзаф къвезва клубар эцигиз, школаяр эцигиз, детсадар эцигиз. И кӀвалахарни заз чиз хъсандиз кьиле фида, куь санал хьайи вахтунда, куьмек гайи вахтунда. Анал исятда инал лагьайвал 2 километр асфальтировать лесхоздал кьван. Гьанлай дальше гравироваться, хъсан рехъ жеда. Гьикьван чаз ихьтин условияр создавать авуртӀа чи ана хуьрера, гьакьван чи халкь, жегьилар чкадал амукьда, гьабурун кӀвалахал обеспечить жеда, гьабурувай чпи ганвай чил аренда, муькуь собственность ганвай чил майишат ишлемишиз жеда. И хъсан кӀвалахарни арадал къведа. Квез сагъвал хьуй, квез агалкьунар хьуй, квез къенин югъ мубаракрай. Куь уьмуьрда куь рикӀ шадарай, куь балайри, веледри, куь хизанри. Квез чан сагъ хьуй, сагърай куьн, чухсагъул. Сагърай, Лазиз Абидинович. Гила исятда лагьайвал, чи поселениедин цӀийи совет лагьайтӀа жеда лезгидалди чи Шамил Рагимович, адаз гаф гузва, чи цӀийи совет я. За чир гьалда, къе сифте сефер я ихьтин халкь хилашила хъежда рахазвайди. Къуй гьадан вичиз са кьве гаф лугьурай. Ассаламу алейкум. Вири жемятдиз, чи Шахикентский зонадиз авай, амай и гуьне патан хуьрера авай инсанризни, и чи атанвай мугьманризни. Ахпа чаз къе и чи поселениеда, чи Шихид хуьре еке сувар я. И чаз, лагьайтӀани жеда, чаз авай са, например, ихьтин спорт площадка, чаз хьанвай первый ам я. Ахпа заз жуван рикӀин сидкьидай квез мубарак ийиз кӀанзава. Квез еке агалкьунар хьуй, квез чан сагъвал хьуй. Ахпа заз мад лугьуз кӀанзава гила, рикӀелай алудна жедач чна, ибур сифте рикӀел гъана чаз чи Руслан Герейхановича, гьада вилик кутуна сифтедилай, гьада рикӀел атана, гьам вичин рикӀе авай мурадихъ агакьнач, вичиз Аллагьди рагьмет хьуй. И кӀвалахриз чаз куьмек гайидини чи муниципальный райондин кьил Нариман Шамсудиновича кьиляй-кьиле чаз куьмек исятдани гузвайди я, гун авунвайди гилалди. Ахпа генани квез мубарак хьуй, квез чан сагъвал хьуй. За къенин лагьайвал, гзаф зегьмет чӀугунвайди строителри ибур эцигун патал. Гьанал мад и чи хуьруьн жегьил гадайри квез куьмек йифизни гайиди, юкъузни ганвайди. ЯтӀани къе чна исятда гаф гуда Гьажимирзоев Загир Абдулкадировичаз, СМУ-ди и абур эцигнавай идарадин чӀехиди я, гьадазни са гаф лугьурай. Гьуьрметлу юлдашар, гьуьрметлу Шихид хуьруьн жемят, инал кӀватӀ хьанвай мугьманар. Квез виридаз чна эцигнавайди коллективдин патай, чи администрациядин патай мубарак ийизва къенин сувар. Гьелбетда, ихьтин имаратар эцигдай вахтунда гьабур вич-вичелай арадал къвезвай шейэр туш. Сифтедай абур арадал гъана кӀанда, финансирование добиваться авуна кӀанда, гьабурун проектар авуна кӀанда, гьабур эцигдай организацияр жагъурна кӀанда. И кӀвалахар авурдалай кьулухъ ахпа я са объект, са имарат, халкьдиз хийир гудай имарат арадал къвезвайди. Лагьана кӀанда хьи, не только Шихид хуьре, амай райондани ихьтин кӀвалахар арадал тун патахъай, халкьдин дурумар хъсан хьун патахъай, абуруз хъсан хуьрера условияр гун патахъай яшамиш жедай. Нариман Шамсудинович кьиле аваз администрациядин работникри и кӀвалахиз еке фикир гузва. Чна фикирзавайвал, лугьун тавуртӀани жеда, там вуч хьанватӀа. Килиг, районда гьихьтин дегишвилер жезватӀа, гьикьван имаратар эцигзаватӀа. Ибур вири жезвайди я зегьмет чӀугурла. Райондин кьили, амай вири асуллу инсанри гьарда вичин пай кутур вахтунда. Гьуьрметлу Шихид хуьруьн жемят, къе инал еке имарат хьанва квез. Чна квез рикӀин сидкьидай мубарак ийизва и кӀвалах. Куь гележегда жегьилар я, гележег мад чи. Гьелбетда, ина жегьилрилай гъейри муькуьбурузни ихтияр авайди, яш хьанвайбурузни къугъвадай, соревнованийра иштирак ийидай. Но в основном фикир ийизвайди чна гележегдин, чи жегьилри сагълугъда, аялри сагълугъда. Къуй гьабуруз хъсан агалкьунар хьурай спортда. мягькем сагъвал хьурай. И жемятдиз гьамиша и хуьре шадвилер, хийирлу кӀвалахар гзаф хьурай. Сагърай куьн. Чи патавай хуьрера авазва яш хьанвай инсанар, гьелбетда, виридавай инал къвез жезвач, агакьзавач, кефияр авачирбур жезва. Гьаниз килигна чна исятда совет старейшинрин председатель яз Къурбансмаили Алвердиевичаз гаф гуда, гьадани и имаратдикай эцигнавайбуруз вичин са тебрик. Гьуьрметлу Шихидхуьруьн жемятар ва атанвай мугьманар! Къе инал виридан чи рикӀ шад жедай уьзаь мярекат кьиле физва. Ихьтин хъсан къулайвилер авай спортивный площадка туькӀуьрнава. И площадка Шихидхуьре эцигун хатадин кӀвалах туш, са икӀ ятӀани хьанвай кӀвалах туш, и хуьр вичин фадлай хъсан традицияр авай, вичин хъсан адетар авай хуьр я. Заз са кьве гаф гила паталай атанвайбуруз, белки хуьруькай хьтинбур авач, лугьуз кӀанзава. Хуьруьз вичин тарих авайди я, вичин адетар, вичин хъсан адетар авай хуьр я. Кхьена, кхьена вичин тарих тунва, гьихьтин, гьи мус арадал атайди я лагьай авачтӀани, хуьруьз, лугьузвайвал, риваят лугьузвайвал, хуьр Къуба патай атай Шихи лугьудай са касди арадал гъана лугьузва, кутуна лугьузва. Ну, гьам точно кхьенвай са чкани авай туш. ЯтӀани маса риваятарни хуьр гьикӀ арадал атанатӀа, ну, ам важиблу туш, важиблу кӀвалах ам хьи, гьикӀ ятӀани хъсан хуьр хьана, и хуьр гзаф виш йисарин виликни хъсан, вичин машгьур хуьр тир. Сифтегьан письменни кхьенвайбур 1715 лагьай йисалай 30 лагьай йисалди гьа йисара ганвай ам ава. Гьажи Давудан, чи лезгийрин зурба ихьтин машгьур, чи халкьдин интересар хуьй хан, гьадан кьушунда Шихидхуьруьн агьалияр ава лугьуз, гьабуру Персиядин, Турциядин, урусрин кьушунрихъ галаз женг чӀугуна лугьуз кхьенва Музаффер Малик Мамедован ктаб ава Гьажи Давуд лагьана, гьана Бутхуьруьн, Пипер-хуьруьн, ГъетягъринРин, и чи патан, гуьне патан жемятри кӀватӀ хьана итимри чи ватан хуьн патал, паталай атанвайбурухъ галаз, душманрихъ галаз женг чӀугуна лугьуз гьахьтин кхьенва, архиврай къачунвай данныяр ава. Гьадалай гуьгъуьниз 1811 лагьай йисуз Шихидхуьруьн патав Хатунцев генералди Сурхай-хандин кьушунай кӀватӀна ихьтин информация ава. Ва генани виридалай ихьтин хъсан рикӀ шад жедай гьа чӀаван вахтунин хабар, Алкьвадар Гьасан эфендиди ктабда Асари Дагъустан кхьенва, Шихидхуьре, вот, Ахцегьай атана Абдулгьамид эфенди лугьуз, зурба кӀеларнавай, кӀелунар авунвай кас, гьада лугьузва, Куьре округда авай чӀехи алимрикай лап зурба са алим Шихидхуьре ина, гьа чӀавуз медресе лугьузва, мектеб лугьузва, гила школа лугьузва, гьана тарсар гузва лагьана гьа касди. 1850 лагьай йисуз гьам рагьметдиз фейила, гьадан хва Абдулгьай лугьудайди 19 йисан яшда аваз гьам туна вичи, ну, тунлай гьада башламишна тарсар гуз. Вот, гьадан 1886 лагьай йисан перепись ава. Гьа переписдин материалар захъ гана за гвазва, Шихидхуьруьн жемятдин перепись тухванвай. Вот, гьана кхьенва гьадан 55 йис лагьана. Гьадан гададин 28 йис я, Абдулвагьаб лугьудайдан 28 йис я гьа чӀавуз гьадан. Вот гьа переписда къалурнава, Шихидхуьре 100 кӀвал ава. 100 кӀвал. 350 кас нефесар алана, заз чизва, аялрин, муькуьбурун тӀварар кьунвач. Гьабурни хьайитӀа мумкин 400-500 кас кьунвайди чӀехи взрослый инсанар я. 300-лай виниз малар ава, чӀехи ама, лапагар ава 200-лай виниз, 25 балкӀанвал ана кхьенва. Вот Шихидхуьруькай хьтинбур ава. Шихидхуьре сифтегьан партийный ячейка арадал атайди я. Шихидхуьряй зурба революционер акъатнавайди я, зурба кӀелай ксар акъатнавайди я. 10-далай виниз кандидат наукар. Нажмудин муаллимди лагьайвал, спортсменар хьанва ина зурба, Дагъустандин, муькуь дуьньядин чемпион къачунвай. Дяведа, Ватандин чӀехи дяведа 100 касдихъ агакьна, иштиракна, гьабурукай чӀехи пай хтанвай туш, чпин чанар къурбандна, чаз ихьтин гележег хьун патал, чаз хъсан уьмуьр хьун патал, куь бубаяр, чи бубаяр я, гьабуру чаз ихьтин хъсан уьмуьр хьун паталди. Генани Шихидхуьре зурба кӀвалахар. Санани авачирла Шихидхуьре электростанция эцигна, ина регъвер туькӀуьрнавайди я, санани авачирла патав гвай хуьрера чаз чизва, Бутхуьре, ина няни къекер аквадай тир чна авай чир, вот, СтӀалра, масанра авачирла электрический станция эцигнавайди стационарно. Так, гьакӀ хьайила и хуьруьхъ вичин еке ихьтин алатай вахт авайди я, гележегни авайди я. ГьакӀ хьайила чухсагъул ихьтин имарат эцигай чи, эцигнавай строителриз, чи райондин чӀехибуруз чухсагъул. Так, генани заз вуч лугьуз кӀанзавани, белки къе ихьтин кӀвалах ам ятӀа заз чидач, талукь ятӀа, лугьун тавуна жедач. Чна идаз къимет гана кӀанда, къимет гун гьим я? Чна чи хуьр аваданламишин чна. Так, постоянно ана районное руководство телевидениедай гузва, куьчейра мусор гадармир, икӀ ая, гуьрчегвал авун паталди. Чна гьа кӀвалахар бязи вахтара ийизвач. Инал хьайитӀани къуьн бутылкаяр гадарна. Так, особенно чӀехи инсанри, гьа, зун совет старейшинрин чӀехиди я. Гьа старейшинри, 50 йисалай виниз алатнавайбуру. Чи жегьилриз 35 йис хьайибуру. Гьадалай жегьил гадайри акъвазмай туш. 20 йис, 25 йис акъвазмай туш. Ина Бутхуьруьн жегьилри кьве сеферда пулар кӀватӀна куьчеяр ремонтнава. Гьабур къачун лопаткаяр, лопаткайралди чирх яна гъиз, хуьруьн аваданламиш хьун патал зегьмет чӀугвазва. ГьакӀ Шихидхуьруьн, маса хуьрера авай гадаяр. Акьалтзавай жегьилри чеб дуьз тухузва. Ну, чӀехибуруни дуьз рехъ къалурна, чи хуьр, хуьрер, зи рикӀел амайла, Нияза, вот, сарариз фидай, чекмералди физ жедай тушир Шихидхуьруьн сарариз. Гъана гьа чкадиз вичин патай чирх вегьена, вот, гьихьтин исятда любой вахтунда кьаравална физ жезва, гьахьтин кӀвалахар. Чна гьукуматди ийида лагьана акъвазна кӀанда, чнани авуна кӀанда, чи иштираквални хьана кӀанда, чи хуьрер безетмишун патал. Виридаз интернет ава, къачун интернетдай кхьихь, килига, швейцарская деревня, немецкая деревня, килиг гьи формада гьана хуьрер аватӀа. Чилелай яд хъвадайвал, вучиз чун постоянно ихьтин формада жезва? Наоборот, 100 йисан вилик, 200 йисан вилик лезгийрин хуьрера кьве этаж кӀвалер авай тир, хъсан булахдин ятар авай тир, михьивал авай тир. Гьарда вичин гъел 10-15 метр кӀвалин яс михьнач. Алай эпир-шепир гадарна, ихьтин хъсандиз гелкъвезвай тир хуьрехъ. Эхиримжи вахтара, бязи вахтара чаз гьахьтин кӀвалахар амазвач. ГьакӀ хьайила чухсагъул ихьтин имарат эцигунай. Аллагь рази хьуй, чагай жедай, ам ийида. Са тӀалабун Лацис Абидинович ава, школа чи ремонтна, чухсагъул, тӀимил кӀвалахар аматӀани, гила чун мукьварал школадиз хъфидайди я. Чи школада аялриз тарс гудай мумкинвилер хъсанбур авай туш. Инал авазва чи Шабед муаллимни. Дяведиз автоматар гвайбуру хуруз гьенеф гваз физ жедай туш. Чаз технические средства са затӀни авай туш. Чаз са кьвед-пуд кабинет хьанайтӀа, интерактивный доска ва нормально. Чагай истемишунар екебур я, муаллимри икӀ тарс це, тӀакӀ лугьузва, чагай истемишзава. Ну, кьуру гъилер гваз физ, история тарсуниз карта гвачиз муькуьд, гила картаяр амай туш, гила доскадал къарузва, ихьтин интерактив авач чаз са затӀни. Чагай истемишзава, чна амизва. Гьа спорт рекьяй чаз ахьтин мумкин, белки гила инал жеда. Са адани чаз ахьтин мумкинвилер, са кабинет ава, гьам шумуда гуда кьван. ГьакӀ хьайила чна тӀалабзава, рикӀел алаз, аламай са вацра вахтунда гьихьтин куьмек гудатӀа чаз, жез хьайитӀа са пуд, тахьайтӀа са кьвед хьайитӀани гьахьтин кабинетар гун, чаз гьахьтин мумкинвал хьун. Чухсагъул. Сагърай, чан сагъ хьуй. Гила заз гаф гуз кӀанзава дуьньядин пуд сеферин чемпион хьанвай Карбалиев Зубайраз. Ша, Зубайр, дихъ. Салам алейкум, хуьруьн жемят. Салам алейкум, администрациядин мугьманриз. Заз лугьуз кӀанзава, квез суварар мубаракрай къенин гьа, им сад лагьайди, кьвед лагьайди, чи рагьметдиз Руслан стхадиз, чи гъилер-кӀвачер сагърай Аллагь, ихьтин абур эцигнавай чаз стадионар, полеяр. Квез виридаз мубаракрай, хуьруьн жемят, ишлемишдай сагъвал гуй. Абуру лагьайвал, спорт — это посол мира. Лакин гзаф чемпионар хьурай, сагъвал гуй, рикӀевай мурадвилер агакьуй, чан сагърай. И комплекс сифте эцигна куьтягь хьайидалай кьулухъди квез чи хуьруьнбуруз гзаф чида. Рзикьан муаллим вичин гадани галаз гьар нянихъ сят 5-даз къвезвайди я волейбол къугъваз. Къени, пакани гьамиша инал гьазур я къугъваз. Къуй чан сагърай вичини, гьада амайбурузни куьмек гузва, вичивай жедай чирвилерни гузвайди волейбол къугъвадайла. Сагърай, Аллагь. Чухсагъул, Нажмудин муаллим. Гьуьрметлу жемятар, гуьне патан жемятар, чи Шихидхуьруьн жемят ва гьакӀни вири патай атанвай мугьманриз къенин мярекат заз мубарак ийиз кӀанзава. Къе эцигнавай инал спортивный площадкаяр, кьве майдан, ибур валлагь фадлай и жегьилри, чаз акур тушир, амма чун гила са тӀимил кьван са возрастар хьанватӀани, жегьилриз инал кьулухъди гзаф чпин спортивный патай чпин результатар хкаждай гьахьтин площадкаяр хьанва. Къуй виридаз ихьтин площадкайрал къугъвадай гьахьтин веледар, аялар хьурай. Къе и мярекат хьунал чун гзаф шад я. И мярекатдал гзаф зегьметар чӀугунвай чи руководстводиз чаз чухсагъул лугьуз кӀанзава. Пара тир гьабуруз чухсагъул чи патай, чи Бутхуьруьн жемятдин патай. Спорт им сагъламвал алай гаф я. Спортдиз сифте адалай гьикӀ вегьейтӀа, инсан, аял са тӀимил кьван са играда башламишна къугъвадайла, вичин са тӀимил кьван скованный ихьтин регъуьла ам жедайди ма. Ахпа спортивный адаз са тӀимил кьван заниматься хьайила, аялдиз вичи-вичелай вичин руьгь хкажда, гьадан къуват хкажда. ГьакӀ ина спорт галачиз чаз дальнейшее будущее авай туш. Гьи кӀвалахдал хьайитӀани са тӀимил кьван развитый инсанар кӀанзавайди я чи дальнейшее гила алукьзавай девирда. ГьакӀ ина и мярекатдал чаз и райондин руководстводи чаз куьмек гана, ихьтин площадкаяр эцигунай еке тир чухсагъул лугьуз кӀанзава. Заз кьилди чухсагъул лугьуз кӀанзава Миланов Роберт стхадиз. Вучиз лагьайтӀа ада чаз и бязи иник квай нукьсанар гьахьтин туькӀуьр хъийидайбур, чун гьадал алукьна, бязи абур чаз гьада куьмек гана, гьабур туькӀуьр хъувуна чаз кардик кутун хъувуна. Гьуьрметлу жемятар, мубарак хьуй генани. Куь веледриз, куь балайриз инал чпин викӀегьвал и спортдин къене къалурдай сагъвал хьуй. Мубаракрай. Гьуьрметлу юлдашар, за лагьайвал, райондин глава видеоконференцияда авай тир Дагъустандин главадихъ галаз, ина атана агакьнава. Иниз килигна чна адаз исятда гаф гуда, гьадани вичин патай чи жемятдиз эцигнавай кьве майдан мубарак ийидайвал. Нариман Шамсудинович. Гьуьрметлу Гуьнепатан жемят, гьуьрметлу чи Шутхуьруьн агьалияр! Дугъриданни, къе чун патал, чи халкь патал хъсан гъвечӀи хьтин мярекат я. ГъвечӀи ядигар ятӀани куьн патал, чи аялар патал, аялрин сагъламвал патал, футбол, волейбол гъунин гьерекатар кьиле тухунин, акъажунар кьиле тухунин ятӀани, амма дамахди кӀвалах язва. ГъвечӀи хьтин мини-футбольное поле, къулай, гьи шартӀар хьайитӀани гьавадин къугъвадай мумкинвал ава, волейболдин поле ва маса ихьтин мярекатар районда хьун, има райондин йигинвал артух жезва лагьай гаф я. Имани гьабурукай са гьерекат я, юлдашар. Гьелбетда, чаз чизва хьи, гзаф месэлаяр ава Гуьнепатан хуьрера, школаяр хъсан гьалда авач, сагъламвилин идараяр хъсан гьалда авач, рекьер хъсан гьалда авач, газ гъанватӀани вири хуьрериз, авазва мегьлеяр газ тухун тавунва. И мегьлейрални, и кӀвалахрални, квез лугьуз кӀанзава хьи, администрация райондин ва хуьруьн машгъул язва. Гележегда, заз чидай гьалда, ихьтин чӀехи майдандал инал аялриз къугъвадай паркдин багъни хьун лазим я, гьадан патални чна зегьмет чӀугвада. Рехъ хъсанарун патал иниз хкведа, гьамани цӀи пландик ква 2 километр асфальт Кьасумхуьрелай гатӀунна, ахпа гравийди хъсан рехъ. Гележегда вилик квай шегьрерихъ райондин макандиз хквезвай, гьам туькӀуьрна, ахпа гьар са хуьрерин поселенидал хквезвай рекьера къир цун патални администрация ва республикадин руководство машгъул я, машгъул жеда. Лагьана кӀанда хьи, районда им ругуд лагьай ихьтин мини-футбольное поле ачухзавайди, гьукуматдин ва мергьеметлу инсанрин куьмекдалди эцигзава. Идакай гзаф хийир ава. Няни вахтунда жегьил жаванривай инал футбол гъваш жеда, чпин азад вахтар инал кечирмишиз жеда. Жуьреба-жуьре спортдин рекьяй акъажунар тухуз жеда. Лагьана кӀанда хьи, Шихидхуьр им сифтегьан образованидин имарат, идара авай чка тир чи районда. Им тарих авай чка я, Гуьнепатан хуьрер, иллаки Шихидхуьруьн хуьр. Иниз килигна и хуьре гьахьтин мублагь шартӀар хьун лазим я. Квез инанмишиз кӀанзава, чун алахънава, вири чавай алакьзавач, вири чавай вахтунда ийиз жезвач, амма гзаф кӀвалахарни авунва, фикирдикни кумазма. Заз ихтияр це квез къенин и шад вакъиая, гъвечӀи, ам ятӀани, спортдин объект ятӀани квез мубаракда. Къуй ихьтин объектар и хуьрера, и хуьре артух хьуй ачухзавайбур, цӀийи школаяр хьуй, аялрин бахчаяр хьуй, рекьер генг, хъсан, и рекьера гьалда хъсан машинар хьуй чи агьалийриз, мехъерар шадвилер хьуй, куь кӀвалера шадвал хьун, сагъламвал хьун, иллаки и четин коронавирусдин тӀегъуьндин гьалара чи виридан мурад-метлеб я. Квез мубарак хьуй къенин мярекат, квез мубарак хьуй, ишлемишдай сагъвал хьуй и чӀехи объект. Гьелбетда, заз чухсагъул лугьуз кӀанзава чи строителриз, чухсагъул лугьуз кӀанзава республикадин руководстводиз, вучиз лагьайтӀа и объект эцигнавайди я чкадин фикирар гьисаба кьуна, яни местный инициативайралди. Вучиз лагьайтӀа ина кьилин пай язва инсанри куьмек гун. Квез ина лагьана жеди, Рычал-Су заводди куьмек ганва, фонд развития районди куьмек ганва и имарат арадал гъун патал. Гьадалай алава яз инал Загьир Абдулкъагьирович Гаджимирзоева вичин хизандин патай куьмек ганва. Яни виридан къуватар, гьукуматдинни, райондин бюджетдинни ва мергьеметлу инсанрин, карханайрин къуват сад авурла, ни ихьтин кьве чӀехи, гъвечӀи, чӀехи ихьтин объект арадал атанва. Квез ишлемишдай сагъвал хьуй. И мумкинвилерикай менфят къачуна, чаз мукьварал къвезвай пака муькуь юкъуз, а паталай юкъуз ял язавай йикъар я, идахъ галаз сад хьиз чи диндин чӀехи сувар, Къурбан сувар язва. Квез Къурбан суварни мубарак хьуй, кьур къурбандар, ийизвай хъсан кӀвалахар куь Аллагьди кьабулрай. Сагърай куь чи жемят, сагърай инал акъажунар ийизвай чи жегьилар. Чухсагъул квез, аферин. Гила спортсменарни квез акурди къугъвазвай къайдаяр, акъажунар, гила гьабуруз награждение жеда. Турнир тухвана футбол, волейбол. Ахпа второе место, селение Испик по мини-футболу. Ша, капитан, представитель команды. Ша, Сад лагьай чкадиз лайихлу хьуй. Кубок ава? Кубок первый. А, первый. Шихидхуьруьн команда, первое место футболда. Ша, гою. Капитан, лучший представитель. Ша, ша. Гьамиша ихьтин медаляр. Волейболда кьвед лагьай чка Шихидхуьруьн вторая команда. Второй команда, пусть представитель. Волейболда. Капитан волейболдин. Са шикил я, да? Волейбол, Шихидхуьр, первая команда. Первое место. Ша, малим. Гьуьрметлу юлдашар, чи вилик квай халисан серенжемар чна куьтягьнава, гила лента тӀуз чна теклифзава. Сад лагьайди глава района Нариман Шамсудинович, кьвед лагьайди чи поселковый председатель Халбалаев Шамил ва пуд лагьайдини ветеранри, старейшинри советдин председатель Пирвелиев. Всё, молодец, молодец. Ида хуьзвайди. Эквер бес я нахъ? Эквер. Салам алейкум, хуьруьн жемят, гьуьрметлу юлдашар. Заз лугьуз кӀанзава баркаллу, чухсагъул, и стадионар чаз эцигнавай чи райондин руководстводиз, чи республикадин руководстводиз, чи чи хуьруьн рагьметлу, сельсоветдин рагьметдиз фенвай Нажмудинов Руслан Герейхановичаз ихьтин стадионар эцигна хьанва. Заз лугьуз кӀанзава, и чи гуьне хуьрера хьанвай, им сад лагьай стадионар эцигнавай. Чна умуд кутазва, и районда, и хуьряй гзаф ихьтин тӀвар-ван авай именитый чемпионар, спортсменар хкатда. Гьабуру Давудихъ чун жедайди я, чалай хъсан титулар, результатар жедайвал, я Аллагь. Чан сагърай, чухсагъул виридаз.